Number 10, Fergal Nolan. Set performer, number 18, Gary Nolan. And number 12, Sean Kenny. Se bhór géadfáilte isteach an gotí Páirc í mhóra in san Tulach mhór cluiche le ceannis amáíochta na hÉireann 2023 agus curtha bhuio agus curtha chonacht sinní darnó an Tuairín a tartaiger churtha na mún agus churcií Castlelyons í Liatháin. Se trónón áling an sa Tulach mhór agus sin déine cumá in mí na nolach ach na slút a bailúisteach an cluiche ártha so agus sin ag súl go mór leis an gaibhlint idir dhá éireann anna bhathair fad. Caithmid na súl chun ceang ar na fórna a bheith dul chun Páirc an so trónón agus toslómid le champíní bhuio an Tuairín. Bobby Douglas a hosnóg sa chúl dómh agus lína lán cúl láidir ó sa chóramach le Oisín Greeley, Conal Hessian agus Michael Marley. An lína lech chúl láidir le Joe Byle, Stephen Kine agus David Kenny agus Bert Cumasach le Lár Páirc a churtha bhuio sinad Ón Delaney agus Daniel Huan. Tá ahrú amháin déanta in san lína lethasach, tosnóigh Fergal Boland ach ní bheidh Sean Regan ag tosnú agus Gary Nolan ahrú déanaach ag teachta seachar ar an Tuairín, Sean Kenny taobh leis. Agus an lína lán tosig an son, Liam Lavin, Shane Boland a bheith mar chaptéin dómhan sa trónóna agus sic sa cúnge i cathab ihar a cúideag tá Kenny Feeney. An son, fuair Castlelyons í Liatháin agus a ríist gá ahrú déanaach déanta go siúte cumid cua son ar bail sa cúl dómh Jack Barry, an lína lán cúl Niall O'Leary, Colin Barry agus Jamie O'Leary agus an son an tahrú an chéad ceannacha Shane Mulroney, Níl sé siúd ar fáil agus in áid siúd ag cathab ihar fithe cethir tá an Barry Murphy stachar ar an Castlelyons í Liatháin. Colm Spillane an son an captéine ihar sé agus Dara Spillane taobh leis agus ríist Bert Lauder Lár Páirc, Leo Sexton agus James Carney, an chéad ahrú eile déanta an son sa lína le hosig Oscar Hallahan istigan an Colin McCarthy, Alan Fenton agus Keith O'Leary taobh leis agus an son na tosahan lína lán tosig ag Castlelyons í Liatháin trónóna tá siad Siúr Cumasach, David Morrison, Leon Ducey agus an fearr tá filte ó Tas Dubai, Anthony Spillane. Seas luadas ag bailúisteach an so gotí Páirc í Craobh agus gachtain ag súl go mór leis an gaibhlint an so in san cluiche le ceannis. An réiteoir sin é fear naomh gáil as Aintrim agus Colin MacDonald tríis a Rossi inmh an so agus ag carú agus ag cuidú leis ar Dave Lína beag fearr bhlá clia Thomas Gleeson agus ó Chathairleach Patrick Murphy. Darnó an Tuairín tá siad tríis a bheith ag stad seo le blianta beag an nús viidir gluthe ceannis na hÉireann go dain níos túiscin lína ach an ceann is fearr ag móna líon ó limna churtha ag a deire agus a rá chúlín atra héna seachtaigh i gcuine héna cúideag ach tá siad th neis tá ceathrú craobh chonachta is tí chéile tucha leotha agus iad ag iarraigh dul th neis go dtí Páirc an Crócaigh agus an cluiche ceannis ach tá fuair an láidir go dain ó sa ggórann sa trónóna curtha chorcaí an ceannas fearracha ar chailord ag cluiche ceannis chorcaí nád an aideag le nád a seachtaigh agus an son thugadidir leo Craobh na mún. Cluichí maith imirthe ceannas tíigh chéile bhúidir in san cluiche le ceannis a gcuine crota í néil darnó champíní seinseir hiirí dó a feitheadóla dó thugtaíag agus an son in san cluiche ceannis bhí sé i bpáirt na Gael bhí ceo agus go héiread agus mailar thuirsaí ach ag a deire an lábhanúachtar ar chorifin an trí sédaíag i gcuine nád an aideag agus Craobh na mún in san grád Idirmheánach ag maintir chorcaí. Se an bharlúg mé sin é Anthony Spillane atá ag caithfhíomhar cúideag Dilte th neis de sé cheang na cluichíireach na bliana ó Dubai múntar scoile a mthain i seathé agus trí chúl agus gá chúlín ó nimir fuair sé in san cluiche cheannis agus beag dúláin go dainn má se ar chosantóirí an Tuairín súl agus smacht a chmád ar siúdan sa trónóna. Nis tá méid olamh don árán náisiúnta an so agus an slua i seasamh.
Se gachrod Olivan son is a barci Craobh agus Glenisk is na hÉireann an slú fós a Tráchtaire seo agus an Páirc agus go dain drumcla na Páirc araus an down Hurling trasna na Páirc níos túisce agus anna crot go Joir go háirnar chuoíonn tú gulamid istig in mí na nolagan son. Réiteoir sin é fear néomhgáil as éintrim well ní léon slitterge agus barad do gona an slitter chafisteach agus gur féidir ling tús a chur le cuasaí agus caiisiid súla chamad chin tú gúil gohaing ins na háide go chearta agus fear néomhgáil éintrim a ríist agus na méir teachta seacharála daoine Sathairn go dtí na líntan son nach féidir livdal las má go dtí gúil an slitter catisteach agus sinné an slitter catisteach an so in san Tulach Mhór agus céad seilehan son ag Caisleán Liatháin as Cork ag na ganzathe buí agus glasach chafa go siúd an so tránóna tá sé tart pass clist isteach an so go dtí cító líri dechartaí ag gáilteach sa láh ach beidir go nairóglóir an tarn iirecht ní dhéananig mar go bhfuil clúdach más siar an son ag an Tuairín tús blódrach an so agus a teachtamach Caisleán an son feice ag an réiteoir bhí an slitter na helmhan son ag Seán Kenny ach ag a deire an réiteoir tart an chéad bhfuil séir do bhaintear bhuión so. Spórt cosantóir teachtamach agus déint go maithan son ag daras beláin isteach sa lár dul rúthar an son deis cúlín an ceann son seolta isteach agus colm beláin leis a géad ceann sár cúlín an son aige na bhfuil sé i mbeithe fóill nó tá sé aber bhaithan son ag beláin agus sa chéad nómad cúlín maithan son aige Nis Caisleán Liatháin teacht boutáin eile tá sí tosantha bríomhar ní léon ceist treoir cosantóiriste gan smacht do go háling an son agus teachtamach tá Stephen Cain dí halahú an son deachreaí ag an Tooreen socrúisteach in san chéad nómad na ggó ach ag ar an lán cúlaí Conal Heisian teachtamach an so leis a gceann son agus deis go siúdanis dul ar an ansaí. Cailíonn an son feice ag an réiteoir sin an tarna ceann buile eile fuit an son ag fear an Tooreen agus an réiteoir díreach ag labhart leis a fear atá ciontach sinna Alan Fenton. Nóta díreach tócha agus chomhleish ag testáil chumá an son ó Fergal Boland sin thnáis ar na cosa agus an buile séireanais le bheith tócha ag Seán Kenny. Lohan na gcuithe beidir teacht trasna na Páirc ag taobhú beagán beidir leis an Tooreen sa céad leach ach ní mór in áirithe gceist agus na canílacha ar an mór am lán anna bhar fad an tamsa dun bhín seachún Seán Kenny deisige na fórna a chorramú Iirducht golóir crinnes níl faréir an ceann son i mithir stré agus an chéad iirecht an son agus an taobhí na món an chuairm sin is brálótha an chéad ceann a chur Sathairn trasnán an ceann son i mithir stré Pocamach Gard an son ag Caisleán Liatháin agus ag a deir an ceann son bailithe ag Leo Sexton. Táint díreach síos tríd an lár agus beidir nócha spáis tucha a Caisleán Liatháin go dtí seo passamach an so Dí Barry Murphy deis Murphy ag an ceann son ag casa agus a dullar chléas dólam se bhí neart golóir san iirecht héamh na lábh clé an son agus ar fóríl taon scór gdí seo ag spláin agus is sin na teach chéad nómad na Caisleán Liatháin. Pocamach fada golóir an son ag Bobby Douglas dechartaí Shelva ach ag a deire tá sin son ag Kenny Feeney in na lábh an réiteoir scuile leis an ceann son choristeach ag Feeney agus Tommy Corham dígras an son tá spáinte an oberdénta agus an céad bhealtain so tránóna Tommy idir cóscóir. Nis ní réála sé Pocamach Gard an tamsa ach fad golóir chur leis ach smacht do gáling an son ag Daniel Juan an fear lár Páirc inis amach go fada le Seán Kenny chun an Tooreen a chur ar an ansaí chun ceann stoppa ag Caisleán Liatháin agus seachún amach iad boutáin eile an réiteoir ag cruma agus déint go maithan son ach an slitter dul atra agus ag a deire Shelf Harnash ag Kenny Feeney fuair sé cúlín má díreach an son don Tooreen deisianis ag Fergal Boland na gúlaí oscailta sár cúlín an son ag Boland. Gá cheann mar leis ag den nómad agus an Tooreen as Mayo i mbeithe chun tosaigh.
Isglín taobh Illidan for Desh son ag Barry Murphy bhí seansar an taobh so bhí ar stray. Ó aspa cruine se chuirteach a ríist an son ar. Sin tarna ceanna is tá mé ar fóríl ag Caisleán Liatháin ag tús na himmartha. Deithnas fé leis an bochamach smacht go háling an son ag Fergal Boland. Rís na pasna seo anar chraing ar fád agus obair mhór déanta ag curtha chunachta an ceansa caiilte áfach. Alan Fenton agus ag Adera Calís feice gon réitóir agus tar sé sin faoi se bhéh an dóibh. Beidir go fága siad féin chúlbára agus go dtíire Jack Barry is a teach trasna chun an buile séir seo thógant agus neart golóir leis an muile ag a bhar chéine be sé gur an ceansa na chuiristeach sa chearnóg agus beidir deis ag Caisleán Liatháin ar scór eile seachún Jack Barry ach an réitóir árá ní raibh tú ar an spot i cheart a stólam. Se cá sé bogad siar cúpla céim agus beag an tá leis an tarna seansa bheith aige. Leis an slitreacht amach ar deire agus an dá chúlín deirna go dain ag Tooreen Kenny Feeney leis a céad ceann agus an son Fergal Boland seachún an poc séir. Díon taobh hawl ag irig Barry Murphy a bhaintach an son agus ag a deire déanta go húnta ag David Kenny don Tooreen agus iad ag socrúisteach Stephen Kainan is. Far breis an son ag an Tooreen agus iad socr is ó héobh cosanta dhéobh iad a bregánín nervhíseach ag an tús Conal Heisian leis a ceann son ag Glanadómh in orda hain siad ach ag a deir builis a ceann an son fuite ag Shane Boland an captéanach an réitóir scuile leis an imirt seachúing Oscar Hallahan seach sa láir a hain se siúd. Rís blochálúnta an son ó Sean Kenny Tuairín ach ag a deire. Good a Harnash and Sidra Dolo Winnigatin so Irecht Ard Tráchtaire an son agus Dolam Aspa Crinish a ríist no ní bhuna sin spruchamach ach isteach go dtí Jack Barry agus deise go siúd é a glanna tá fear an Tuairín a bhí síonta gorta Harnash ar na cosa nimir sa dolo ceann na Páirc sa Tulach Mhór. Anna cosint an son a ríist ag Hessian. Nis a Carú Stephen Kine. Gírig gáilt an son Anthony Spillane an fear contorteach. I dolo 3 Celsius in Dubai go dtí beidir 10 na mar sin an sa Tulach Mhór ach ag a deire Calís an son géilte agus beag an buile séir sin a ríist a bháfar an Tooreen agus amach a hagan Bobby Douglas an cúlbáir leis an ceann san a hógan dóan ag a hain. Seach nómid caite. Cumart an lína ach dír clastig an son Fergal Boland. Féhrú agus begánín dín an son hí me raibh strach agus tarranta dhéanamh ach ag a deire an réitóir sinné Colin MacDonald ó Naomh a rag raibh céimnas an reis tóca agus an buntáiste arnis Harnash le curtha chorcaí. Sé Alan Fenton hógin ceann sa dóibh. Ar lína 65 féin an sa agus slú das ballhéisteach an sa lá mór an dá club. Gírig áit a bhaintach ag ceannis na hÉireann seachúing Alan Fenton. Fad galóir ach ríist a stólam se aspa crinish an tríú ceann inis atá mé ar stray Caisleán Liatháin agus galar mí chrinis a chuir seachar an dá héobh go dtí sin sa tróna scóráil ísl go maith dóna ag a haon fós. Is Colm Spillane sin captain for sé sár cúlín an chéad scóir den cléthe. Deisir ceann eile inis Colm Spillane agus well beidir gúil sé gimmert mar chúlaí ach tá dá scóir go dtí seo ag Spillane agus tá na fórna chothraint an tarna bhauta. Is an Tooreen ag bogad go maith leis a bochamach. Is na Gary Nolan hosagan an Sean Regan an sa tróna. Is na duine obair cruúig teachtamach leis a ceann san ach Irene Lohe go deire. Leis seileamh caiilte ríis agus beag dímárthair le Caisleán Liatháin leis a ceann san an ceann sin áfach i teachtasteach ó Liam Lavin agus ar fóríl an tarna ceann ar stray go siúd. An deisina á grothú ag an dáhéamh. Leis Calís feic an son ag an réitóir agus fága sé sin seans éasca go maith bhóilam ag Caisleán Liatháin. Leis Alan Fenton, Southern Trasnach an ceann sa hógant. Gá chúlín an taobh ach Colm Spillane tá mar chosantóir an taingeáin ar chlár na scór ag Caisleán Liatháin go dtí seo. Tá tosa bríomhraá ach go dtí seo chosantóirí an Tooreen duine bhar aus.
cansa ar lína cúbhéidir agus dahid agus deis inis. Ag Alan Fenton, Caisleán Liatháin ar Harnáis in Uachtar, búilte gama agus tá na muirsásta anna cúlín an sonige. 3-2, curtha chorcaí gafa cúlín chun tosig. Sin gáceann is digi chéile Caisleán Liatháin agus an clé anna chungrach agus corm gotí seo ní léon ceis fé gá ar an anna bhacha go bhfuil leis an geall glachadóirí Caisleán Liatháin mar rán an úd ar láidir goach gotí seo dá ar an anna chungrach ar fad. Tíorthain an Tuairín leis gan smacht a ríist ag Seán Kenny an immerthóris a head deis ar cúlín ach a ríist an ceansan a mithe ar fórí an tríú ceann is ar stray. Pachamach maran son ag Caisleán Liatháin. Jack Barry sa cúlóvan sa tróna. Dúlhánar an ceann a chamád leistigh agus ag dúireach i mithe ar an lín agus beag an puck sleas an chéad ceann go dainn an tróna ag an Tuairín. Beáín roiád a cíos O'Leary leis an ceann áirithe son. Leis teach siar chun na ceann Hogan Joe Bile. Banistóir an Tuairín dar nó sin é Ray Larkin atá mar chomhanistóir le fuair an seinsear amáníocht a bhuió agus tá seo chumá fear má amáníocht agus bhí mé léomháil a scríise dúirt sé trosfad é de éon club an bhuió ó thaobh na hamáníocht a bheith smaoine bhar dultí Páirc an Crocaí tá siad insan clé lechanis taíonn sa chun ceann ag deire a mithe ar an lína ach a bhábhar an Tuairín a bheith agus banistí Caisleán Liatháin gan a bheith géon tú leis an mhuir an son ach ag deire Solomon cinnig ceart tóca Seán Kenny a thugad an ceann agus banisteoir Caisleán Liatháin sin in 0 furlong agus John Healy agus Brendan Mhór carú leis tá Calís an son a deir an réitóir. Seán Kenny anna eálaach ar fad gotí seo ag an Tuairín agus Corleis an son á chur tá luch statisticí an dá ar an taobhlinge sa Mosca Tráchtaire agus tá fuair an anna bhór ar fad ag an Tuairín ag fearr airg leis a club atá thomláán tucha don amáníocht an chrí agus anam in san amáníocht agus iad ar aistir ansá deisianis ag Seán Kenny na fuair a chormú ansá. Bhí mar chorm fé ró an ceann ardathe gama agus ag deire díreach ar fórílann carú ceann ar stréach go ag díma ar leis sin gach seans cótácht pachamach gar a ríist an son. Beagán de bhrú an son ar Leo Sexton agus an ceann gan a bheith úntaach nuair ibríonn sé ibríonach an ceann a praseach tá sí dul siirtí Jack Barry. Déanta go maith an son ag Barry. Fuoi sibh a thardómh go seachún Caisleán Liatháin ar an antaí cinn tú prabad na líróide cé gúlamid mí na nullag prabad go leor ansá ach ard cosan go deohan son ag an Tuairín ag teachtamach bouthháin eile ach díthealamh déanta agus Caisleán Liatháin congrat an lína an réitóir agus an mhuir ag fearr ach féach ar sin mar cosint Joe Bile an tamsa siar a hain siad Stephen Kine agus na cosantóirí ón Tuairín in Uachtar chas na hain siad dúlgas agus obairnis ar Bobby Douglas an ceann Glana déanta go maith David Kenny osclí na gúlaí agus an fearrtá leistigh sinna ón Delaney ach anna oberdéanta an son ag Delaney seansar cúlín an ceann a meisteach agus is léir ó luaigh an lucht aisteachta an ceann Harran trasnáin agus anna scór an son ag ón Delaney cé go bhfuil sé cabhíomhar hocht bughisteach sa lína lán tosig tá idir chóscór in san Tulach mhór i Barc i chruthir Glenisk don tríú boutan sa tróna. Tuairín a teacht uairháin eile. An oberdéanta go ag David Kenny tróna. Calís an son feice an réitóir tá fear eile sínta le gortú an son. Tá Calís an son feice ag an réitóir agus dulasteach an son leirt le fear Caisleán Liatháin agus an chéad cárta nochtathe é sin peachasús an son ag ifar haon díag Alan Fenton cárta buí agus é sin imiseach an leabhar an réitóra agus caiise siúd a bheith airigtá an fearbhí sínta gortathe Joe Bile Harnáis ar na cosa agus an buile séarnis I bhábhar an Tuairín. Cara úra ceall a bheith caiisiantá agus na fór na chorm mar bhímar ag túr agus ag súl Seán Kenny leis a gansa fad golóir agus ag deire an réitóir bogas an slí
Beidir na broisiach Shelvernash ag an Tuairín tá deis an so beidir coolmas féidir lón pas Dernach a goristeach bhí Liam Lavan ag fannacht tá buile fuite an son agus sonca ge ag Shelvernash ag Kenny Feeney an count an áfach a ríist ar fóríil sin an cúgó iirecht inis tá chur stréach chun ní héanach bhfuil dóhann Shelverá ach tá mé cinnte go méid an banistó réileach an díomach go leis na seansan ar fada tá caiilte sa chéad leach go dtí trí fós ar chlár na scór agus ag fécintar na bretacha ar héad na lábh deise is ook séad na gaotha go cinnte inis leis an Tooreen sa chéad leach. Is cór leiise tastáil ó Chosantóir an Chosantóir Caisleán Liatháin an son réiteoir tar deis de lucht an leiis teachtasteach agus tar nó an Craobh Idirmheánach búte i Caisleán Liatháin a Gorcaigh go mbliana caiilidir gácheann as an trí Craobh Dernach ach an count am lína tugalóha hána siad go déanach go gcuineh Cailóir agus annig Cailóir an son agus an son bhagad a raigtí Craobh na mún agus crota ínéil bhí anna chaimhlant an son dó dó i gona dó hochtíag agus an son ag gluicheannis na mún tá spáintas den chéad scos chéad leach ach go háirithe trí sétíag gona nád a naidíag gona chur finne an chlár an Tuairín a ríist agus an count a búis ag Liam Lavan Mhór clúdach chuid bhd an farcan so pas cliste teachtasteach an son ó Sean Kenny go dtí Daniel Huan an pas tuach uig deis an son ag Shane Boland sin éon captéin bhfuil sé sin ann níl a ríist an séú iirecht ar fóríl agus an banistóir gan a bheitsásta á spreaga árá leanaigi agus beidir go gaiisiid siar bhagisteach be ganí níos muach ar dé bheile Leon Ducey de Caisleán Liatháin an pas tuach uig seo chun iad Deisir scór an countson ag David Morrison ach a ríist aspa crinis ón dáhéh beidir bhfuil an dá ar an beáí nervhíiseach fós is ócáid anna bhóréh ag immert lechanis na hÉireann agus mar dern siad clí lechanis ní gá go meis go húntaach an téanú de úis ná iad a bhúcan Shelvernash ag an Tuairín tá siad go maiid búchant ní chu áir sanach líródan so buintetí ach Harnash boutáin eile Oisín Greeley an Tuairín a chur ar an ansaí agus well fág féin Cosantóir Greeley an son le hanna iirecht an son agus í gafa cúlín chun tosaigh an géad bhát an so tróna cearna go trí churtha bhuió chun tosaigh. Nes an gáscóir maithastigh chéile ag an Tuairín ón Delaney agus Oisín Greeley Nes Shelvernash a Caisleán Liatháin tá si dain séir gan éon dát nóir bhín Shelvan son mar sin ach tá na cos a bhainte de James Carney an son a dern réiteoir agus an bhartá count agus socha David Kenny agus beag buile séir an éas go bagólam an son ag Alan Fenton agus seans again na fórna a chormú boutáin eile an sos a Tulach mhór. Nes cúlín amháin go dtí seo tróna ag Fenton ó bhuile séir Deisinis ar an tarnacán agus gan éon deis go dainnig an dá ar an ar chúl go dtí seo glór iireachtaí ar stré Ceirceang ar fóríle Caisleán Liatháin agus sécheang ar fóríle an Tuairín tá deisinis ag Alan Fenton cuasaí a chormú boutáin eile sprála se go dáma a thógant agus gach seans chótáchtach áirithe go maith na Mhór i dul agus dír go dtí an brat bán agus na fórna chortha mar ríist. Tuairín agus an ceantas smacht gáling ag Fergal Boland bhí sé féhrú an son agus ag a deireadh tá réiteoir chun an buile séir a thart dó agus níl áfach tá sé chun thuirteach go dtí nó tá sé chun an buile séir a thart dómh agus nó dúr tóca den chalíis agus fágas siad an ceantas féin gaptéin sna Shane Boland agus tá Colin MacDonald dúr teach an leir leis an Mhór chumá agus fochail ina chlús an son aige. Nes an réiteoir chun leir le fear Caisleán Liatháin a ríis rud ag an tuile an son feice aige agus réiteoir ag míú go dtíire chadé tá sé rá leis péir a bhí idir lábh pe útamáil é ghearamach chun foláirmh tucha an son agus Tucha sin réiteoir cliste is tucha an fearbhí gas ná Jamie O'Leary ach ag a deire dúireach caiise bheith airich is socha níos mó éonar eile níos tá buile séirigh Shane Boland
Seansige Tuairín chur cúlín chun tosig Uamáin eile áirde go maith na Mhór ag fearre agus ag a deire hÉireann seasnán an crunas a teach dígur níag lán tosaí inis leis a gceann son agus an Tuairín ó Bheo gafa chun tosig a rís. Nómad imethe go hanna bhharann in san Tulach Mhór an ceann smachta go háling a caiilte ag a deire agus féic mar hagan an Tuairín isteach a gcíre ag altar na Seilbhan son ag Líon dúsaí lán tosaí Caisleán Liatháinach an réiteóir a ríist ag scuile leis clipper dimmerthóiríonn son deachreachtaí ag aine Seilbh Glán a bhuachant agus ag a deire scuilann sé leis Seilbh Arnáis Caisleán Liatháinach tá sé nos prád a teamach an deachreachtaí é chamád an Tuairín ag trid ag fíoch ag fáiléireacht ag teachtamach leis Seilbh ard cosan go deo báúháin eile mac fad eile Shane Boland an cúlín dearnach aige an pass tuchaisteach an son féach an glúisteacht agus an Cork ag inis atá ag an Tuairín Boland an son céim sam reis an son agus tá siad le cheangalar a Davelín an son mar hílidir nach raibh sé tríéis dul rómha anna glúisteacht áfach agus ní léon tábnach go bhfuil siad go mór in san imar gotí seo cúlín chun na maithsa ach an bulas éireannis ag Caisleán Liatháin agus ní léon dehannas ná é ar Alan Fenton dul Arnáis an ceann sa thógan dóibh. Dar nó an Chléileánis eile be sé sin ar siúl a Mhórach in Uairchain seo I Páirc Esler agus curtha chail chuinnig balla bheith ann don I thart aig ar churtha rún na ngáil sa tanta chun háit a bhaintach in san Chléileánis chomá. Seachún Alan Fenton gá chúlín ó bhfuil éire go dtí seo tróna tá faidige bhfuil crinnes tá sé metheisteach dí lámha Bobby Douglas agus Anna Coolbara féhrú glanta for sé beán de bhuileisteach sa ceann son tré hitring agus líród imethe amach ar an lína pach sleasa bheith ann a gcóir champíní chorcaí a chorlaise tastáil ón Coolbara agus sto go timpiste bhí ann in áíire for sé bulletin Tarrant cumán an son nóir bhí sé ggéireadh an ceann son a ghlana agus beag mail bheagan sa cuasaí. Cúig an aige cethir, Tuairín na gcónaí chun tosig agus chorlaise tastáil agus anna clistean son a rís an réiteóir dul isteach an leabhar leis na Mhór cúil fécint bhfuil ní feice cosisiús agus gá on gníomh eile a dhéanamh agus ag an tear an puc sleasa hail le bheith tóca Caisleán Liatháin. Beag díma ortha beidir leis an taspántas ó thaobh a gcuid tosathe agus gan éon scór ón imirteach na tosathe go dtí na Caisleán Liatháin an dá scór ón imirte fuise ag ihre sé sin in captain Colm Spillane agus ag a deire well tá an cinenne astrathe agus Sean Charlton son agus se ag an réiteóir beag buile séir ó áit Hurling an slitter agus an cinenne sin inis ag dul bhábhar an Tuairín cúig an aige cethir dá a rééis sin na Gleniskta ach clébéidir nach tríéis oscailt sús go fóil an sá agus ceann sa ríist búte go héifeach ag an Tuairín Arnáis Fergal Boland cúlín maith gan níos túise sa cléthe tá sé plúchta sigan son tror mór haimpel aíonn leis an pass chuirmach ag a deire tí Shane Boland an ceann ag Boland a ríist galar an bhí crinnis an seachtú iireachta inis tá mithir stré ag an Tuairín agus címan son a ríist ré learcan a rá bící cíalfar agus bícinnte well ceist féin ceann áirithe an bhfuil sé le bheith tucad nuair fóríil tá lucht leanta an Tuairín den tuairm go raibh sé hÉireann trasnán agus an réiteóir ní cheasan agus é gan bheith tucha báúháin eile seo chun Caisleán Liatháinach a rís isteachtaí lámha David Kennedy agus cosantóirí an Tuairín Glán an Uachtar an ceann is ag Oisín Gréalaí for sé sárcúlín níos túisce beirteiste gan ó Caisleán Liatháinach an ceann de freaba cumán raibh sé hÉireann lína agus a bhábhar an Tuairín a bheith. Céadleach atá treisiamacht anna bhar fad gan atra a cúlín amháin agus cuoinnig go méid ann breise tastáil Mohammed Cormac deire seasca an pach sleas le bheith tócaigh ón Delaney. Fad na talún beidir go dtí sé Arnáis Delaney é héin dhéananig. Ach ag ggéireadh ag áirde an son Fergal Boland me hÉireann lína agus ag a deire pach sleas dul I bhábhar Caisleán Liatháin. Star Spillane ag lorg líróda slitir na lámha ag a deire. Scóir le cúpla nómad agus sin a dul seach sa chuig nómad dearnach do gnáil.
Barca Craobh is going to bháil déanta leis. Agus níl éon bháil déanta fé go fé trí. Third time lucky mar darn siad buinteach ach Míchéal son agus é sin gan bheith dul rómha do Caisleán í Liatháin seachún an Tuairín ag irigeis sin a gáil thar tá siad láidir tégartha neart an taní léon ceis seachún gréalaí a ríist. Sarcúlí níos túisce pass úntagan son go dtí Liam Levan le híireacht úntaach agus sin cúlín an cléthe ag Liam Levan glúiseach den chéad scá. Bhí Levan ag fannacht agus ag deire an fearsa cúne le scór úntaach gá chúlín chun tosaigh an isitá Tuairín. Sé ag cethir an tá barcí mhóra Parnastún cúlbáir agus socha ó héh imirthe Caisleán í Liatháin gan bheith úntaach agus an sais tríocht agus an oscailteach a bhí gothairglaithe ceannis na múnsaí céad le gan bheith le feiscin go dtí san tá tróna fear síntan son a chu neis ar na cosa agus is dóm go méid banistíocht an Tuairín tharbheith sásta go dtí seo leis an gosantá déanta tá fear sínta tá sunk sa drauman son agus de hitring ach tá sé gorta agus beag mailbheag an sá ar feig cúpla nómad agus chorleis ag testáil an son is dom gur béon lán cúlaí chunal heisian atá gorta an son agus beag mailbheag an son fórin agus panéil an a láidir go dain ag an Tuairín. Bóthrann sa tróna bhfuil thugad ar lo Craobh connachta an ceathrú Craobh istigh chéile curtha ras cumán fór roads búilte in san cléthe ceathrú ceannis dó a fithe trí go na dó a ceathrdeig. Ní raibh éon caiithlant an son le curtha leandan chuidir díreachtaí cléthe Caisleán agus bailach Idirmheánach an son ó ngáilbh os a ggóir agus anna haspántas thugad ar lo an Craobh nád a fithe héana go na nád an aidiag agus lán cúlaí tharnáis ar na cosa blog éis go tóca agus iad ag imirt anna bha mar heisir na cosantóirí go dtí seo ag an Tuairín. Cinna tóca ag Colin MacDonald an slitre chafaisteach idir bhirt sin martá déantaige chun cuasaí a thosnú boutáin eile ach ard obair ríos déanta ag Tuairín amach hagann siad boutáin eile tá siad bríomhar an cansa go a thar náiseáfach agus ard chosant an son ó théobh tosaí ag Spillán Anthony Spillán anna chiún go dtí seo sa cléthe iirecht má seoltaisteach an son ach a ríist chrunas gan a bheith ríist ag Caisleán í Liatháin an cúga ceann ar fóríl agus an dáhéamh bocht go maith héamh scórála poc mar ag Tuairín agus a ríist díreachtaach sa lábh obair mhór déanta Fergal Boland tá sé sin beánaí dín ach an réiteoir díreach ar an spotta déanta go maith ag an cúlbáire a ghaimsú ach ag an teir an buntáiste seileh tucar neis gá nómad go le atá fáchas i chéad leathansá. Alan Fenton a thógann ceansa ríist tá gá ceanna ige os na builí séire ceanna go chailte chomá ach an ceansa bhfuil tá sé leir Páirce bu gáin de lohan na cuithe ina cuine ach ní mór é an áíire agus stad seo agus be sé ag irig scóir a ghaimsú agus an bhearna sin na leidú go dtí aon chúlín óháin. sé ceansa áirde go maith Alan Fenton agus bhfuil sin níos fearr díreach ar an spotta dómh an tríú cúlín ag Alan Fenton i go léir teacht ó bhuilí séire agus go dtí seo gan aon ceannas an tosa ar chláir na scór ón imirt oscailta ag Caisleán í Liatháin. Leis clippert na leis an lína ach ag go deire Shellah agus slitter ag Caisleán í Liatháin ceann an isteach sa lár ach pass beánaí roiada beidir go na bro séach ar an tarn iireach Shellah ar náisian son agus a teachtamach Colm Spillán sin an captain isteach sa lár a héinse deis an sóir scór an ceann ag taistil ag dul agus ag deire a ríist ar fóríl bhí seansan son ach an séú ceann inis me thir stré ag Caisleán í Liatháin fanan an scór mar bhí cúlín atra sé an aige cúig. An spás an son tá ag Tuairín agus sin chuiristeach a héifeachta go fada le Shane Boland ach ag go deire na cosa imithe air agus Shellah ar náis Caisleán í Liatháin a teachtamach a ríist a ggéirigh chur dtí Anthony Spillán níl sé san imar go dtí seo agus
Sin an plan a bheith gútha tá cinint é hairntasteach sa cléach níl sé sa cluthe nó sa nimmert mar go bhfuil sár chosantá dhéanamh ag Tuairín inis. Idir bhirrtaá sé ach seileamh Harnáis ag Castlelyons Liatháin brúanis ar cosantóirí Tuairín caiisi dul Harnáis an passan gan a bheith úntaach tá siad féh rua gcónaí ansá agus beidir go bhfuil oscailtaí ansá beidir ar deis ar cúlach ag an passan gan a bheith úntaach ag deire bhí immerthirí sa mreis ach déanta go úntaach é sin na gáilt ag deire agus Seachún Anthony Spillane ach rís seileamh caiilte níl rudaí dul do an sá tránón agus fergal Boland siar an santá siúrálta an buile séir tailte an sonnaige agus an cinne sin I gcearrta go réitóir sár obair déanta an sonnaig fergal Boland agus beagán buile séir agus faoisimh ag Bobby Douglas agus ag Tuairín. Cúig nómad le chur leis an chéad leathansá agus sin díreach Imeach sa chéad ceannachasá in san Tulach Mhór le seileamh ríiste Alan Fenton. Pas amach an sonnach brú ar Castlelyons Liatháin ó sár obair dint an sonnig Daniel Hoan chun sin na bhlochá agus tá misnach tá mé capanis ag fiabhsú ag Tuairín ach an countá caiilte tá siad ag trid agus ag deire tá buile séir bronta an réitóir. Agus anna bha ó heh réitóir a gotí seo tá sé ag leir leis nó éir ag fáil cairnúir gála héad dhéanamh agus súla an tabhach ag fécint ar gachéanair tá deisnis má se ag Tuairín dul ráchúlín chun tosaigh. Agus sin in san chéad nómad go dain díre caiise den am cúta fuirtathe agus stad átha seo sé lántasí Shane Boland a thógaigh seo tá sé tríis ceann go dtí seo a ghaimsú ó bhuiile séir agus deisinis ar ceann eile gach scór cholúg for agus tá cinnta go méid tharbh sásta bheith dul isteach dtí san seomraí festis tá méid coolí nó hóch an tosaigh ag an mrise ansá san Tulach Mhór an Green ag bagir teach amach seo chuing Shane Boland ceann go dtí seo aige tá an tarnaí ceann inis aige anna crinne an sonnaige a ríist agus gá chulín idir na fórna ríist. Trishan Puckmach Garda Hill about one eile agus ag deir an Tuairín déanamh go maith teachtamach leis a gceann son. Daniel Hoan an son. Gotí fergal Boland an imreoir se hé. Eis an hÉireann líneach an slitir díreach amáda leistigh an pas gan a bheith úntaach an son bhí sé ggéirigh chuirteachtaí Shane Boland ag deire seileamh Harnáis ag Jack Barry Coolbára Castlelyons Liatháin Max sa láir héin sé go dtí Spillane na súla buinte ach ar an tarn iarracht Harnáis seachún an captain inspiráide tastáil uhanis scuilann sé leis a ceann son ach an second a bhúil sé hiic sé nach raibh sé go maith 7 gain díreachtaí inis ar stré Castlelyons Liatháin 7 chomh ar fóriil ag Tuairín Beo agus ránómad go le fós fáchan son Puckmach Garad Harnáis an son go dtí Bobby Douglas. Tá spásan san clíháin sin ruch an cluitheá agus deise chunis é bhagad go mar Sean Kenny. Osclín na gúlaí scuilann sé ag deire obair bha déint ag Jack Barry agus amach ríis go dtí James Carney. Cuoine bh dul a rúthair. Scór beidir tastáilú ribh an brise ach Tuairín ag seasamh an ódaiste an son. Géirí teacht amach leis seileamh tá sin sonna cá David Kenny a ríist anna cléir fad imreacha siúd agus chalí seile feice an réitóir. Fuoi se bheith sin a ríist Tuairín Beo Bobby Douglas teacht amach an ceann hógan tá 3 nómad den amcútah gortathe caite ansá tá siad gá chulín chun na maithesa agus deisinis ag Bobby Douglas. Iad a chur ar an ansaí bulamada chamánaige bá se beidir go sé chuoinmh. Tart fé chulín é héin agus an bhearne sin na híine amach ribh Liatháin seachún Bobby Douglas. Turling ógus dóchastigh sa cearnóg. Ag deire an ceann son ag praba ach ag deire Jack Barry ar a déobh eile ábalta ag Glana. Burton son a dulisteach an Tuairín. Agus chalís a deir an réitóir agus an buile séir sin le bheith tóca ag Spillane ní dhéananig ag deire. Tá sé bogad chun tosaigh agus an buntáise sin inis ag Alan Fenton agus tríála sé siúd inis an caracúlín dá chuid héin a gáilt agus an bhearne is lú a chur idir na fórna. Leis dír go leir Páirce.
Trí cúlín ag bhar chéine go dtí seo tránón agus deis. Castlelyons i Liatháin na hÉireann go dtí éon cúlín amháin in Iireacht den Tuairín. Raibh leam. Nis gan bheith búlta go maith éair agus ag deire Prabha an son na líróda beidir go an bro seachtómh ar an tarn iirecht ní dhéananig agus beáin de bhatún ag an dáhéhanntá ag irig sellbhaáilt agus sin dulaisteach ins na secondíí deirnach in san chéad so scór beidir tastála Castlelyons i Liatháin be sé díach leis an tuire agus an taspáintasúna tosathe ach mar dúirt mé sár chusant ag Tuairín Joe Bailen tamsa anna goháil son faoi sibh buile sé eile a le héad de spántas ag na cosantóirí so. sé baile héna hógaigh, nó an bhága sé fé Kenny Feeney ag deire agus an cúignóid caite má sé tá mé cinnte go dríála sin ceanta chuiristeach agus beidir cúlín a lorug leis an iireach sá Tuairín ó bhío gá chúlín contosaigh agus sin ag teanna ar lehaman sá I bar Glenisk I Mhór I Craobh in san Tulach Mhór an ceanta chuiristeach ach na cosantóirí ann agus ag deire an ceanta sábháilte ach an adóg le ama an son séite ag an réitor Colin MacDonald na fórne dulaisteach go dtí na seomraí festais tá gá chúlín atra ansa ag an rise sa Tulach Mhór tá Tuairín ó bhío chun tosaigh 7 cúlín a siúd 2 cúlín atá ag Castlelyons I Liatháin beag búchhaintí na chéad lethagoin agus action ile an tarna lehananta I teacht gan bhail fanna gíling. Dullar rúthar an son deis ar cúlín an ceanson seolta isteach agus colm spillán leis a géad count. Sellibh ach ag deire tá sin son ag Kenny Feeney in na lámh an réitor scuile leis an ceanson choristeach ag Feeney agus Tommy Corham. Díras na sé Kenny Feeney fuair sé cúlín má díreach an son don Tuairín deisenis ag Fergal Boland na gúlaí oscailta sár cúlín an son ag Boland. Rís blochaúnta an son ó Sean Kenny. Tuairín ach ag deire. Good a Hernash and Sidra Dolo Winnigatin and so Irak Columns Spillán sin captain for sé sár cúlín and Kate scored in Cléthe Desher Cownellanish Columns Spillán agus well better go sig own Delaney Anna Oberdint an son ag Delaney Shancer cúlín and counts on a mehe stock agus is lair ó lurig an loch daistan so buintadí ach Hernash Boutawan ella Oshin Greeley an Tuairín a chur an ann si agus well fog féin cosantóir neart an taníléon ceise chun gréalaí a ríist sár cúlín níos túisce pass úntagan son go dtí líam lehan le híireacht úntach agus sin cúlín an Cléthe ag líam
Daobhlín na tastíú ar an astí Páirc an Craobh agus ceannis na hÉireann ach an dul agus an fán céanna chumá ar churtha chorcaíonn sa Castlelyons í Liatháin. Gá chúlín idir na fórna an rise, be glóhanna beag gaotha go dainn ag Castlelyons í Liatháin in san tarna tréimhse ach ní mór tá sé teach beidir trasna isteach cúine sa Moscow Press níos mó ná aon rud eile. Ach an réiteoirnis dúircha cinntiú go bhfuil gachrod álamh agus cinntiú go bhfuil gach duine insna háide go cearta chomá salacha sé isteach an slitrin sa sin na Colin MacDonald ar nó ó chuman néomhgáil agus i gúnta éontrama gá chúlín atra. Scóirtearnach sa céad le ag Shane Boland ag Tuairín agus ón gafisteach. Castlelyons í Liatháin díreagdal ar an ansaí a glan tamach an sáiríiste cain an imar se ag David Kenny an a chuimirt atra siúdan so tránón agus déanta go maith ríist an Tuairín chur ar an ansaí chun ceanta Thairn lína agus an poc slasa I bhábhar Castlelyons í Liatháin tá na slúta tréis tacht ón dáchlaban so tránóna ag taú leotha. Is ceann íseal agus ag deir beidir go na broseachta Leon Dúsaí. Sleamníonn sé cumátan sé seileh ar an slitir isteach sa lára hain sé chomh le Barry Murphy. Murphy gur sin na gháirde go ríist cinn tú dígras na Tooreen son ó Tuairín agus ag deir Ross chun seileh Michael Marley. Tá chun tosaigh tá beirt strachas ag ag deir Irene leis an slitir chuir siar agus seileh gcónaí ag Tuairín féhrúin san atá Stephen Kine agus ag deir déint go maithan son teach tras na chúl agus Bobby Douglas an cúlbar teach amach leis a gansa ceann garadófach chomh le Fergal Boland féhrú tá deachtartíon cean san na glanna má hen passer strain sa beisiad féhrú agus dó go fuiisihanis Boland agus pass gardan son chomh le Stephen Kine. Is dígarníag Idir teachtansa in san Tulach Mhór. Páirc Glenisk I Craobh. Ceann san imisteach tá Bert Cosantóir a chur ceann go hainge seachtí Jack Barry agus deis ag an gúlbára is na glanna agus iirecht third féin scór hastín inis ó Castlelyons í Liatháin. Nis Johnny's fear. Deis an son ag Keith O'Leary ach an ceann son díreach ar fóríl agus a ríist aspa crinis an tuchtú ceannar fada tá mé ar fórílacha agus tá mé cinnte an dáhéh go meisiir glórig rát scórála agus Tuairín níos fearr ó héh na deisin in san tarna le. Stephen Kine. Héin agus Marley an son. Ceanta beag nach buinte. Tarna Iirsan son ag Stephen Kine. Teach amach leis seileh go dtíon taobh sod in Páirc ann atá Conal Hessian. Pass guard. Ríis Sean Kenny. Galore ar pass ná dhéanamh gan mór an dul chun ceann. Beidir inis go néana siad. Ríis isteach go hála go dtí lámh ag Shane Boland an captain gá chúlín ó bhuilí séras I céad le deis ar ceann ón immert agus an ceansa ó hÉireann ar fóríl. Tuchtú ceann ar fóríl ag Tuairín Beo. Is cuinig Mohammed Cohram ag Darren Himransa go méid an breisig tastáil chun na fórna scarúnt ó Míchéal. Caid bútóir bheith going antá. Is seo chuin Fergal Boland. Cúlaigh Massey céad le nis go dtí David Kenny. Tuairín fós a teacht. Ceann íseal an son ó Joe Bile. Well, tá Cailís an son híl mise, ní aontaíonn an réiteoir agus seileh ar náis ag Castlelyons í Liatháin agus ag Oscar Hallahan. Is tá fear sínt an son ó Castlelyons í Liatháin agus tá buile séir tucha chumach an réiteoir a raibh slapta chumán me isteach an son. Slúcha gur bé Joe Bile atá ciontach. Bile fós in san immert agus cóirlaise a chur ar Castlelyons í Liatháin. Deis áfach inis ar an céad scór in san tarna tréimhse tá cearnóid caite gan éon scór ach iireachtaí ar fóríl ag an dáhéamh. Agus tá cinis go méid Alan Fenton ag iarraigh an ceann san a thóirú thar an trasnán tá trí ceann de cúlíní go dtí seo tránóna agus a ríist
Ganaige is an tosa chlár na scór ón Immert Oscail agus be sin a déanamh tinis agus Spórt an nóil Hurling agus a Éireann van Stíochta tá mé cinnte agus stad seo. Alan Fenton deis an bhearna is lú a chur idir na fórna. Orda go maithage. Bhfuil crinnes aige níl agus a ríist fóríl. Né gaing díreachta inis fórílacha. Níl mar anna dul ag airtómh tránóna. Ríist cóirleis tastáil ó ar Caisleán Liatháin sigan agus an réiteoir Tart ama de lucht physio. Can ein score fós agus cúig nó catches Sathairn tréimhse. Seachtain ag cúig gcónaí is an ceansa tócha go mar ag Tuairín agus Shellamh an son chofad le Fergal Boland anna chléir fad imar go siúd. Móna himar go dtíon taobh Sathairn Páirc ánatá Conal Heisian. Seach sa chúnge an planetán son aige. Féhrú atá na tosa ach ag deir Peter gona broisiach ní dhéananig mar ceansa cóirt an lína déanta go maithan son ag David Kenny. Féhrú a sé cabhairdaí ach ag deire tá an réiteoir árá go raibh Caisleán son déanta ar Kenny agus cílíonn sé sin go mbeidh buile séir ag Tuairín. Ahrúnis le bheith déanta chomá ag Caisleán Liatháin agus sé ihar de Colin McCarthy a thiúcha gisteach ag fágan na Páirce tá Leon Dúsaí. Agus caigrah gortú a chuirteach ar rain chluthe ach ahrú má an chéad ahrú an tránóna déantan son ag Caisleán Liatháin agus tára déigantach tastáil san tosa uhan í léon dát fé sin iad choirta go maith ach a ríiste sin beidir níos móna aon rud eile de bhar an sár obair chosanta tá déanta ag Tuairín go dtí sin sa tránóna. Leis captain Tuairín sin in fearthógaigh an buile séir seo Shane Boland rá chúlín ó bhuilí séir taobh leis go dtí sa tránóna ach an ceansa iling géir go maith ach tá sé tréis a bheith craing leis an dá ceann dearnach. Seach nóid geall a bheith chatte agus deis beidir ar an géad scór in san tarna le. Ceanson ag Boland agus Harran Trasnán an tríú cúlín a siúd agus an bhearna is mó oscailta inis idir na fórna trí cúlín atra 8-5. Rís Tuairín a teachtamach a rís a chun Fergal Boland. Féhrú an sonach ag deire airíonn leis an pas a chur Trasnan so. Dí Heisian agus iad a teacht báthháin eile. An réiteoir crumma an ceartan son tá rád a thróir leis na gansa gorm an son. Ag deire plocháilte agus beidir gona broisiach ar an tarn iireach de Tuairín. Réiteoir árá go raibh Cailíist díreach hósa chabhar amach agus beag an buile séir sin ag Alan Fenton. Gan éon scór fós a tarna le Caisleán Liatháin agus betí mar orthu leis an taspáint is ceapan go dtí seo ach tuige siad comá go bhfuil dóthan ama fós fáca in san Caibhland. Leis péileo na gaotha tan so ag cuidiú le Alan Fenton a bheith agus is an olbhanis chun an buile Sarah Hogan scór ag tastáil ucha catadul ar náis tín chéad le an 8 agus fiche leis an scór dearnach chun ceansa ordathe ag Fenton agus tá an ceansa Harran Trasnán hastig sé sin uha an ceathrú ceann an son ahrú eile inis a dhéanamh acu sé sin ihar cúig teachtasteach sin é Shane Moroney ar Éireann Caisleán Liatháin agus a fágan na Páirce tá Jamie O'Leary agus do beidir beagán de Harrington na Gus an son ag fécintar ach fiúch sé carta buí sús comá riomh lehaim agus tá cinnte greibh sin ar ainting lucht banistíocht a Caisleán Liatháin. An scór son ag Alan Fenton agus an bhearna dúnta síos go dtí rá chúlín uair amháin eile. Tá stríist tal bhábhar Caisleán Liatháin agus cúpla cinenne inis le cúpla nómad dulta ina bhábhar an sa agus iad fós gá chúlín chun deirgan san ceansa bocha chun tosa go ríiste stólam agus clabhreacht arsúil ag lucht an Tuairín. Tá gach cinenne gach líród gach immert chótácht agus stad seo
agus na fórna ag éireadh dul go dtí Páirc an Crócaigh sa mbliain nua agus Glenisk Idirmheánach na hÉireann chuoinnig sa tanta ó Húna Ngáil agus bailmhic ann dán be siad san le chéile amárach agus cléthe sin dar nó Páirc Esler in Uaircheang Trá. Leis Alan Fenton, Kerry Ceang díreachtaí go dtí seo, tá cúig ceang in isige an a scór ag Fenton. An bhearna ar neistí Coolín amháin. Substitution commentary team. Number 11, Sean Reid, is against number 15, Kenneth Peavy. Tá se ahrúile déantan son ag Tuairín ifir haon díag Sean Regan, teachta seachanúnad Kenny Feeney. Beidir go bhfuil cuasaí a casa beánaí le cúpla nómada nús i bhábhar a Caisleáin Liatháin. Clár na scór, Coolín chun na maithasa tá Tuairín ó Beo. Rá dhéanamh inis tar nó denómad caite in Sathairn tréimh sé fihanómad fáca idir áit a bhaint amach ag Liatháin nó Liatháin na hÉireann nó fanacht sa mbaile ó Páirc an Crócaigh. Deisinis ag an Tuairín an ceann son ag an lán tosaí cad é mar scór. Anna iirecht amachchas amach an son ag Shane Boland. Bhearna sínta amach a ríistí péire. Caisleán Liatháin, Peter Gould siad Cork. Cool, well, ní bheith an seans sin leis ganta mar ard cosint ríiste ag Stephen Kine. Leistín Coolbára agus Bobby Douglas gléireánna go más a clé go dtí seo féhrúan son an pass. Well, tá sé chun iarna chur féhrú leis ag ann áirithe sa. Go deire an réitóir rá go bhfuil fearbhío Sheentan son agus go plinig líar agus beag an buile séir agus faoi se bhéigent chun an ála hairint ag Tuairín tóca go mar ach an ceansa well stocha an réitóir árá fan go dtí an aró tú an adóg úmse agus beag deisialan son ag Tuairín. Sin ceansa bocha beáín contása an son agus deisialan son ag Bobby Douglas. Cuoine bheidir feich second ceann garad a thugant úsáida sé lán in irtanis. Sin a róúisteach go dtí na tosa ach ag go deire. An lán Coolíonn son sinné Colin Barry, ar neistín Coolbára, ar neistí Barry. Fear Sheentan son ag Caisleán Liatháin. Agus sa cheann fuite aige ach an réitóir an son chun an adó go héide agus deisian son máise ag lucht leis teachtaseach agus ara hartó siúd. Naigh gona bheith seachtain sa. Go dtí seo mar a bhí árá gom gan éon scór ag na tosathón imirt ag Caisleán Liatháin iad ag brethir na builí séire ag Alan Fenton. Cúpla ahrú déanta agus Colin McCarthy takeisteach ar bhhuireann. Beag le feiscint an féidir leis na haithre sin tionachar a dhimmart an sa in san Tulach Mhór. Leis tuigeann dar nó Tuairín Glenisk clí Liatháin sé bhuachant. Idir ag stad se norach úidir chu fada le Craobh na hÉireann. Hina seachtaí go gona hina cúte ag móna lína ag bhuachant áfach. Sin spregan so go cintan so tróna Caisleán Liatháin inis. Deis ag Anthony Spillane. Ní raibh mór an de seansan na go dtí seo tróna. An ceansa blocáil má déantan son. Ard cosan go deo ag conal heisin agus an ceansa Haran lína beag an puc sleas ag go deire ag Caisleán Liatháin ach níl áirlach á dhéalann sa in san Tulach Mhór. Alan Fenton chun an ceansa a riil. But go sé chuinmh seo chur Haran seasná agus an bhear na gúna go dtí aon chúlín amháin. Orda go maithaige seas na chúl. Bátáin eile siad na tánta agus na geantathe gormasan a teachtar Macharíis, Fergal Boland, Anna Immerthóris a heise chuin Tuairín, Dollar announcí, pass clisteach an son féhrú a siad bhfuil Calís an son. Sean Kenny, Sheentan son ach an réitóir rá, níl éon rud mí gleathach fechan son agam. Seileadh agónaí ag Eoin Delaney fuair sé Coolín másí chéad le pass isteach an son Tuairín ag bogan ní léon rud éasca I bar Glenisk I chruthóir an ceann san na mithir stréartha agus teachtamach Caisleán Liatháin.
clipper Dimmerhorin, Raytroig squeal elections on National Connell Hessian, Anna Clipper Fadimmer Gashud. Caisleán son feice an Raytor. Agus a deisiríist ag Tuairín taisí de cumad a gancing dír cúpla cúlín contosig a gcónaí ansá ach ní dada rá chúlín ag lehamanaíocht agus in áíar gan rair chúl ag ceachtartas an fórna sa tróna agus dáideach a cúl well ratharóg sé sin an clethe ó bhain tá mé cinnte. Níl me de bhd ó chlaphollas sa Tulach Mhór agus ar nó níl insáil sean sá má sé sin an cúis gur hosna gan clethe go deas luach an sá tróna mar má haid cormaigh dear an himmartha beag anbreis ag tastáil chun na fórna se scarún Tony Chéile. Sin bula sé ag Tuairín. Taistín fear lang láh a chur leis, well, beir gur fear le Oisín Gréilí. sé cúlín más céad le Sullivan son ag Sean Regan, dúir taketeach ar barc bloc áúnta an son a ríist ag Spillán de Castlelyons Liatháinach níl an contúir glanta, Harnáis ag Tooreen, ón Delaney leis a gans a Delaney ach ar fóríl a naú íirecht an son ar stré ag Tooreen agus fanan an scór. Capra uair a clé gimithe go mar in Sathairn le. Seacht gúlín ag Castlelyons Liatháin, rá chúlín sa mreis. Ag Tooreen ó Mayo agus Caisleán son ag tastáil. Cinnte be cúpla nóma damcóid of gort ag deir na himmartha. Arúil inis á dhéanamh ag Tooreen a bhar hocht ag fág na Páirc sin é ón Delaney agus Tráchtaire an áitiú tá Brian Morley agus is tócha agus táid seo cos úra agus panéal a húsáid anna hácht ar fadar fad. Tarú sin dénta, cím gúil fear ag taobhúla teachtasteach chomá de Castlelyons Liatháin sinna idir 22 Brian O'Donovan. Agus se tá fear Castlelyons Liatháin tá lecha gair chuir leis a gceann is dom caiisisin far go gágant agus se cílann sé sin go dúch Brian O'Donovan isteach. Agus níos go bhain ahrú sealadach a gceist nó an bhana sé stig ach tá Caisleán son tastáil ó ar Castlelyons Liatháin cíiminn nuair a bhagad sé haimpil cadén ihretá ach lenig an imirt. Agus Castlelyons Liatháin agus an cúlbar Jack Barry ag oscail na cúlín is seoceann contúirteach ag Hurling to stigan son agus deis an sa ag Spillán ar cúl agus an count son imeisteach sa líontán tá brat glas ardathe Anthony Spillán, Harnáis ó Dubai, Harnáis ón tas is staach san angach ní hen cúlas fearachí tú ach is cuméis sin seach nómad agus dahead caite tá chéad bhrat glas feice ansá I barc I Craobh agus dhéiteach sé sin a bheith na scór Harbheith ciúnúnach ribhear na himmartha. Nis spreaga sé sin ní tá mé cinnte seachún a rístíd. Cúlín chun tosaigh inis. Tá counta tá na suncan na dul isteach an son agus well ní hastín sé sin ach tá annach chuid ar an líon ansá in san Tulach Mhór tá puc séir dul a bhábhar Tooreen agus se an cúl sin ag Anthony Spillán scór Harbheith ciúnúnach. Mae dúrach treisir rá ráis sin má dheim sin ceans na fór na cúl go mé sé ciúnúnach well tá sé sin ciúnúnach agus tá buntá sé níos tucha de champíní chorcaí túscart chorcaí dar nó a háisiid Castlelyons Liatháin. Tooreen inis scóir tastáil dá go tain Rás chun Shellive chun tosagan san tá Liam Lavin. Ardathe ach ag go deire clipper Dimmerhoirí agus an réitóric fearní bheith éonrod éascanis as ságadtí deir na himar agus cuioine go gcónaí an breise má hamid corm tá buile séir sin a dul a bhábhar Castlelyons Liatháin agus an loch lenta ó chorcaigh Harbheith sás leis a gine sin Shane Flynn inis a teachtasteach ar iarrainn Castlelyons Liatháin. nó ní Shane Flynn ach an fear bhí gorta agus a dhiimington far is tócha le gortú a thá gceist tá sé chun ihar a trucha a chahabh is tócha níos móna aon rud eile. Se ihar trucha is se dara
Spillanish, agus commission, Alamidash Nimmert, Caisleán Liatháin, an series, Contour to Shigansa, Bedagul Desher, Coolel Counson, Fadna Talún, Dane to Gamahanson, Bobby Douglas, Fi Contortonson, Neelan Contour Glanta, Ach, an Rachor, Arag, will Redagan Fekege, Agus, Stoppashin, an Immer to reach, Ach, Fi Shanson, Son Beder, an Tarnacool, He Caisleán Liatháin, Ach, Tashishin, Iomána, Agus, Stumgur, Coolveder, Agus Shaska, Sulimahanson, a Mhór, Héna seacht gona nád an agus tá deis eile inis ag Caisleán Liatháin dul cúlín eile chun na maithas an son cléthe aistre le cúig nómad an ús tá muid dul seach sa dénóm Idirmheánach ach an buntáiste ag curtha chorcaí. Cúig cúlín go dtí seo ag Alan Fenton. Deis inis. Bhearnis na chur dí gá chúlín áirthe go má bhfuil crinnes again na Mhór ag Fara an countsa díreach Aaron spotted of an séú chúlín ag Alan Fenton ach níos táchtaí dá Iran I gafa gá chúlín contosig héna hochta gona nád an ai. Nis seachung a ríist an cúl sin tréisí de spragan í léon doubtfé agus spásanis ag oscail dós a gcóram ach spillán seach sa lára hénse Tooreen in ish agus dúlgus agus obair chosanta ón díal le déanamh chun réiteoir ríist ag boga agus as slí díreach I gceart ach tá siad ag oscail tús tá deis inis ag Caisleán Liatháin ach an count an dulta héamh na lámh clé an dethú iirecht an son fóríl ahrúnis á dhéanamh ag Tuairín Johnny Cassidy a Tráchtaire agus Sean Kenny ag fágan na Páirce. Cuoinnig go raibh ar corcam Craobh out is I chéad le agus Tuairín gá chúlín contosig ag an risse nád a seacht a gona nád a cúig ach níl aimse Sathairn le go dtí seo ag Tuairín ach gá chúlín ceann ó bhuiile séirigh Shane Boland agus ceann ón Imrit Cuma agus na scórna le cúpla nómad an ús ag curtha chorcaí seachún Tuairín befráil ó scóra gáil tá gáil den chéad scohan son ag Nailo Leary trasna go dtí Jack Barry agus an ghéas na seolta is a Caisleán Liatháin. Trúr cosantóiriste gan tosaí Iomána go deire Conal Hessian ag socrú agus an count a bhil tá brúan san ar Stephen Kine ach ag go deire Hernasty Douglas agus an cúlbáir teachtamach osclín na gúlaí agus le lán in iirt count a glanta ach nílach go dtí fear Caisleán Liatháin boutáin eile. Nes spás ag Caisleán Liatháin deis beidir dul trí cúlín contosig an count son imethe steach agus imethe Haran Trasnán an son ag Halahan anna scóir fad an bhearna is múanis oscailte I bhábhar Caisleán Liatháin. Nes bhfuil cúl in san Tuairín sinnéon ceist ó gúlinn cruúig a Tráchtaire an son agus bhil beag buile séiranta go cinnte ag Tuairín agus an réiteoir beidir ag leabhart le cúpla duine an son agus comhairle a chur ortha. Is scóir tastáil ó Tuairín. Shane Lán tosaí agus an captain Shane Boland thóga ceithre chúlín go dtí seo aige agus an countsa ar a sábhín só Haran Trasnán Hernasty gá chúlín a ríist. Tridig Tuairín go dtí deire ná bíodh cén doubtfé sin. Shane nómad agus beagán lena choiste gná am fáca be cúpla nómad am cútramh gortathe chomá agus a gá chúlín fós idir na fórna an cúl sin ar seach nómad agus dahad ó Anthony Spillane an difriocht in áíire go dtí seo in san Caibhneat an dá Iran ag trid go dtí deire an réiteoir san ará go bhfuil an slitir uig agus anasmachta go ar chuirsaí go dtí seo. Le ragó sé agus an slitir feite séisteach Idirmheánach tá an buntáiste ar chlár na scóra Caisleán Liatháin an banistóir san cíime nóil forlang cabhaisteach na droiricha.
Dachbertí an son an réiteoir Berta Chaimsú, Dintan son ag Derek Colin MacDonald. Agus, well, leir go sin Sathairn a ríist. Tá me goach sé nómad. Fácansa an cansa I bhábhar Tuairín agus ag Fergal Boland anna ingel sa bhar chéine agus cléthe má imar ag Dachbertí é sin a glána agus ag deire tá trúrach Caisleán Liatháin ag sin a gáil tarnáis agus ag deire Tuairín lótha Tráchtaire siad na tánta buí agus glas agus deisenis a ríist ag Anthony Spillane an cansan a methe Haran Seasnán sár cúlín an son ige. Bhí sé ciúnar feag tamlín ach tá sin a gúisteach an son trí cúlín idir na fórna ríist. Tuairín a ríist le seileamh, bhrálótha níos scór a gáilt chun an cléchamád beodóibh ach a ríist cosint anna bhatha dhéanamh an son ag Caisleán Liatháin agus Dachbertí an réiteoir treis Chalísí eiscint an son agus buile sé eile a tacht agus dá ar na cuiineh beidir ahra eile dhéanamh. Héna héin le cúpla nómad an ús ag Anthony Spillane agus inóirí sin an difriocht idir na fórna fuair sé tríadó ó nimmert ag leithcheannis na mún chuirte buí eile an son agus é sin peocha sús ag iver a sé sin a Colm Spillane sin an captain ní chuir sé mór anisteach ar an adas go bhaine sé ar Páirc agus ar an fós cúil chun ceang héine de a gcuineh náda de ag leithcheannis na hÉireann sa tanta gúna ngáil agus bailmhic ann Cail Cuinnig Liathéile Mhór I Páirc Esler nóir ceang teo ach na súla ar fad ar Páirc Glenisk I Craobh, Shane Boland agus Tuairín le cúlín eile an son ige. Sé cúlín inis ag a bhar chéine. Gá cúlín sin an bhearna is contúirtí orintanta dhéad go bheith ag Liatháin a seachún Caisleán Liatháin teachta machchans an bhí nailólíir in pass seach sa lár gan a bheith únta an son agus seileamh harnáis ag an Tuairín agus machahain si tím Clíháin tríide siad grí an deire nabí cén ceist féin pass gan a bheith únta an son agus ag a deire seileamh harnáis ag Chorcaí champíní na mún steach sa lár agus ag a deire Spillane tacha chun beochtach ní léon ceisle cúpla nómad an ús seach sa chúin an son deis ag Caisleán Liatháin an bhearna sin a ghoscailt agus seansiste an son ó na cosantóirí fáca ina dhíg agus deisir scór an countá trasna an chúl ag a deire éon cheann díochtaí an son ar fórí le Caisleán Liatháin ach an clogarrá trí nómad atá fáca cúpla nómad le cóir leis go cinnte agus an son ar chlár na scór gá chúlín an bhearna i gcónaí amach an son ó fada le Brian Marley agus an buile séir sin tóca go mar I de ggéirigh chuirseachtaí Shane Boland an captain idir bhirt ag a deire seileamh ag Tuairín tá chalís cinnte sinna ciúil an son gan éon cheist bhí an lámh an líród an a lámh an son ag líam leavan bhí sé I dul isteach ar an cúil agus beag cárta gan cheist an son le nocht ag an réiteoir agus se cárta buí well tá an son ar Colm Barry leis an cárta buí ach beg seans ag Tuairín is tólam go me siad héon sásta go bhaid siad tora asach dá me cúpla céim sa mar sin son bheag seans ar chúlacha héna de gon an áda héinte go gcónaí gá nómad a go an fácha Shane Boland sé chúlín godíise cúig cheang a teach dómhfuil lís éire deisir an seachtú ceann inis agus an bhearna is lua chur idir na fórna an ceanta tróiristeach Haran Seasnán níl atranis ach éon chúlín amháin a ríist. Héana de ag Caisleán Liatháin nád a dóí ag an Tuairín ó bhuío agus an dá scór dearnach ag Tuairín pogamach tóca go maransa. Na secondí ag amachtansa ní léon chóir fós féin am cútah gorta tá mé cinnte go méid gáinú trína beidir ceann ómad ar a leid cúlín idir na fórna cuoinnig Mohammed Corham ag deir na himar go méid an breise tastáil an pass son dulta trasna isteach sa lár agus tá deis an son ag Caisleán Liatháin agus an countsa Haran Seasnán í gá chúlín chun tosa go ríist an a scór ríist an sonnacha.
Leis Tuairín Tráchtaire bhfuil cúlanta sinníon ceist ón Dave lína lím levan leis a gceann ach isteachtaí lámha Jack Barry agus deis ag an gúlbára teachtamach a ríist. Brúan son ar cosantóirí Tuairín. Idir ggéir an ceann na glan ar neistín cúlbára agus Douglas in isis. Leis an gúlaí a goscail tá scórnig tastal an pass an na mithir stré ar háfach. Shelf her nash Castlelyons Liatháin agus Idir Craobh nó go láidir an sa in san Tulach Mhór beag sé nómad damcút of Gorta. Rá Hurling idir na fórna agus tá an réiteoir flathúil go maith leis an amcút of Gorta deisina go leor an sonnig Tooreen agus tá Cailís eile agus tá mé cinnte go méid carta eile smachta go háling an sonnig Fergal Poland ach bhí an dá lámh mór haimpelig Nailo Léir agus well, he may have carta bui Tiltons on and réiteoir dul chun leabhart leis. Agus seatán carta bui nochta an son agus sé siúd a bheith airc ach níos táchtaí de churtha bhuio agus churtha chonachta. Ná go bhfuil an pucsair a có agus Shane Boland a bhí ar aus ar fad tróna go dtí seo. 7 gúlín. Agus an count on a reached Haran Trasnán 8 an ish aimsethe ag Boland. 7 gang tacht ó bhfuilí Sarah a cílíonn sé nach bhfuil atra a reached an so ach 1 chúlín amháin. Héna 2 nó héna 1 le náda 3 in san Tulach Mhór Tuairín ag teacht ag lura cúlín an cóscór Sá Robert Dinton son ag Castlelyons Liatháin Alan Fenton an son ag trid an count a Coristeach an féidir lo Críicnú le scóréile ní dhéananig. Gá iireach dégar fórí agus ahrúile le bheith Dinton son Brian O'Donovan eisna teachtaseach go cintanis agus David Morrison ag fágan na Páirce. Cúlín atá idir na fórna sa tá dóhan am a fácha tá nómid go leid an amcút of Gorta caite ach cílíonn sé sin bhfuil ceir go le fós fácha ambeidh Tuairín tarraingtear cóscórnaí cóscór a thú go daing ach an cluiche bhúchan ach bheitidir sásta tarraingtear cóscór céadúir staach a hen siad an sa agus deisinis ar chosant agus ar ansaí an count an áfa go isteachtaí lámh an Nailo Léirí ar neistí Jack Barry agus an cúlbára go dtíon taobhsá den Páirc. Colin McCarthy. Leis an rud nach dastín ag aine inis ná botúna dhéanamh. Colm Spillane an captain an teachtamach. Rud a hasí nó aine dhéanamh le cluiche lechanis ná é a bhúcant an count son a meisteach. Haran Trasnán an son Anthony Spillane a ríist well sort a spánta sa dair leige. An bhear na nash go dtí 2 chúlín. Idir na fórna héna 2 gona náda 3 buntáiste ag Castlelyons Liatháin. Bhfuil freigra ag Tuairín ó bhío sinníon cheistan sa tríide siad go dtí deire ní léon cheist fé Michael Marley in isis ach ríist anna obair dhéanamh ag Castlelyons Liatháin ag iarraigh seileadh gáiltear Dave Houghton Páirc. Leis an réiteoir a rá bhfuil sé héana inis an slitir lorg agus chafaisteach Castlelyons Liatháin beidir cuioinmh ar ahrú eile dhéanamh chomá agus tá 3 nómad an chéad 3 nómad a stig ach tá 3 nóméid eile fós le dul den amcút of Gorta an sa héna 2 ag gona náda 3 Rís gaine inis stig a géirigh slitir réimsú ní dhéananig agus lorgó Colin MacDonald réiteoir ó Aintremission bountháin eile. An dúis, well, tá dúis áilmhór an na bútóirí ag cluiche cheannis na hÉireann na barc an Croke ag samlíon nua agus ag stad seo tá lechos beidir ag Castlelyons Liatháin ó Cork in san Craobh an count a dul tarn lína beag puck slasa ag an Tuairín ó bhío agus iad ag boga chun tosig scórnig pastáú a héna 2 le náda 3 bhfuil cúlanta sinna é cheist agus beidir agus stad seo ar sinna bheoh ag tastáil tá rá nómad agus 5 second fós le dul. Deacratíonn san gaine seileadh glan a bhúchant ar Dave Howell agus beag an tarna seansacha ón bog slasa é sin na methe Haran lína. Loch leanta ón dáhéamh an ríos an sa agus well an táime go macht tá muidir meisteach in san
Cúigú nómad dam cút of Gorta. Fad na talúna hain sé sin ach tá Shellah ag an Tuairín. Seachún iad scórnig tastal ó chorathe chonachta agus chorathe bhuio. Shellah an rud is táchtaí agus iad a ggéirigh an pass sin. A leanú isteach ach ní aró ag glótha agus obair chosanta níos fear sa darna le ag Castlelyons í Liatháin ó Chorcaig agus deise go siúd teachtamach a ríist. Gá chúlín idir na fórna nómad agus trucha fáchan sa Anthony Spillane sin an léchin áíre an cúil sin na fórse ar seach nómad agus dahead an difriocht idir na fórna agus an tain chúl go dtí seo sa chaimhlan rásan sa i Hurling siaran san tá Conal Heisian agus ag a deire I bro sé mac a bhábhar Castlelyons í Liatháin agus tá seansan son ag an onadís an gur sin Brian O'Donovan seansa go siúd ar cúlín an count sa scuilte isteach ach ríist ar héamh na lábh deise agus an tríú county ag ar fóríl Onad Eilinis Peter Roach a tachtasteach in Onad Keith O'Leary. Well, tá mé dim isteach in san nómad Dernach dam cút of Gorta beg seansáin eile ag an Tuairín ó bhuio ach cúil in áíre a hastóch chúthe tá an banistóir rá do chuoine leathanú amach tuigeann siad inis. Go gacha siad cúla lorg agus tá se héna dóigh ag Castlelyons í Liatháin ó Chorcaig nád a 30 atá ar chlár na scóir ag an Tuairín ó bhuio. Agus tá seachas second fách ach tá Shellah Harnash ag Castlelyons í Liatháin. Good a Harnash ag Tuairín inis. Bhfuil críoch dramatúlan an dún sinnaíon ceist. Ceanta bug histeach sa chúne agus ag glorg na líródan san tá lím levan cúlí masicéid le Shellah an son ag levan a dollar rútha tá cúlú tras na héinse tá deisian sa ag Tuairín isteach a héinse ó bhí seans an son fergal ból an chuirse an lábh amach ach níorhearrig leis tá cúig second fáca bhí deisiúnta an son ag Tuairín imimeach ar an lína beidir go méid seans amháin eile có agus tá an pog sleasa ag Tuairín lucht amatéireach na bhadíla árá go bhfuil an tamiste an sa tá sé nómad caite deisian son ag David Kenny. Beidir go darg an réiteoir seansamháin eile gá chúlín idir na fórna I Páirc Glenisk í Craobh an count an na meisteach te targ an réiteoir seansamháin eile ach an fód seasta is sigán ag Castlelyons í Liatháin gá chúlín chun na maiths an count sa scuilte ag Colm Spillane an captain ach ní raise a go dtí an taobh hawl bhfuil seans eile níl an adó dhearrig sétan sa I Páirc í Craobh in san Tulach Mhór Maran Bringlord Castlelyons í Liatháin Beisiad adultí Páirc an Crócaig ach brise crí a ríist do Tuairín bhuio Shrididir agus thugadidir sár haspantas ach in áíre an scór a seanseáil an cléhan sa tháinig sé sa seachtú nómad agus dahead Anthony Spillane ó Dubai go dtí Tulach Mhór leis an gúil luachfar sin ige do chorathe chorcaí agus cúpla scór maithile in dhéag sin ige tháinig an Tuairín Harnash a ríist is a ríist ach ige deire gá chúlín idir na fórna an scór deirnach an sa I Páirc Glenisk í Craobh in san Tulach Mhór siad Castlelyons í Liatháin as Corcaig a bheith céilúra agus an Turkey árósta I siad a bheith Páirc an Crócaig héna dóigh go siúd nád a 30 ag Tuairín ó bhuio. Dullar rúthar an son deis cúlín an count son seolta isteach agus Colm Spillane leis a géad count. Shellah ach ag a deire tá sin son ag Kenny Feeney in na lábh an réiteoir scuile leis an count son churisteach ag Feeney agus Tommy Corham. Díra Harnash ag Kenny Feeney fuair sé cúlín má díra an son don Tuairín deisianis ag Fergal Boland na gúlaí oscailta sár cúlín an son ag Boland. Rís blochálúnta an son ó Sean Kenny. Tuairín ach ag a deire. Good a Harnash an sidra dul ó chuine in an so iirecht is Colm Spillane sin in captain for sé sár cúlín chéad scór den cléthe deisir ceann eile inis Colm Spillane agus well beidir gúil sigir ón Delaney ach anna oberdénta an son ag Delaney seansar cúlín an count an a meisteach agus is léir ó luaigh an lucht aistan so buintetí ach Harnash boutáin eile Oisín Greeley an Tuairín a chur an ann sí agus well fág féin cosantóir neart an taníléon ceise chun Greeley a ríist sár cúlín níos túisce pass úntaach son go dtí lím levan le híireacht úntaach agus sin cúlín an cléthe cenis na hÉireann nó fannacht sa maile ó Páirc an Crócaig deisianis ag an Tuairín an count son ag an lán tosaí cad é mar Liatháin inis deis ag Anthony Spillane ní raibh mór an de seansan a go dtí seo tróna an count blochál má déint an son ard cosan go dteo
Cooling Massey Caidla, Sullivan son ag Sean Regan, Deireadh Takisteach ar Bark block all úntagan son a ríist ag Spillán de Cooling is Shuckan Contourteach ag Hurling to Stigan son agus Deshan son ag Spillán ar Coola agus an Countson Imashtak Celine Ton Liatháin ar an Ansi ríist Contour to Stigan son better go Desher Coola and Countson fad na talún Dane to go mahan son ag Bobby Douglas Nish Spás ag Caisleán Liatháin Desh better dull Tree Cooling Contossig an Countson Imashtak agus Meha Haran Shasna Loha Tráchtaire siad na tánta buí agus glas agus deisinis a ríist ag Anthony Spillán an Countson a Meha Haran Shasna an ásor ag Dooreen himmer go méid an breise tastal an pass son dulta trasna isteach sa lár agus tá Deisian son ag Caisleán Liatháin agus an Countson Haran Colm Spillán an captain an teach amach Rud a hasí nó aine dhéanamh le Liatháin ná é a bhúcant an Countson a Meha isteach Haran Shasna an son